Yn bennaf, sa chi'n meddwl am dynion wrth meddwl am engineers, ond dyn ni yna i ddeud wrth plant a phobl ifanc. Mae merched yn gallu gweithio yn y maes yma, a dych chi ddim yn gorfod bod yn engineers, ond dych chi gallu bod os ydych chi isio. Fy enw i yw Caryl Evans, dwi wedi bod yn gweithio gyda Morlais trwy Llwyddo'n Lleol. Rôl mwyaf fi yw mynd allan i ysgolion a just gweud wrth plant a pobl ifanc pa swyddi sydd wedi dod i'r maes ynni adnewyddadwy a cael nhw i dilyn y gyrfaoedd yn y maes yna, achos mae skills gap really mawr lle mae cyflogwyr angen pobl i gweithio o'r ardal lleol, ond does na ddim y pobl gyda'r sgiliau. So swydd fi yw trio cael y plant i wneud y pynciau. Ie, mae ymateb y plant wedi bod yn really positif. Eto, o'n nhw ddim yn gwybod am y swyddi sy'n dod i'r maes, so mae'n really dda bod ni gallu stepio mewn a dweud, mae'n dod i Cymru, which sy'n amazing yn ei hun. Nes i ysgol ben fy hun i wneud carousel gyda blwyddyn 3 a 4. Oedd hwnna'n scary, ond oedd hwnna'n really dda. Mae'n profiad swn i byth yn cael heb Llwyddo'n Lleol. Dwi wedi gweld gwahaniaeth masif o'r dechrau i nawr. Just yn fy hyder, yn cyfathrebu a pethau fel yna. Mae gallu siarad Cymraeg yn really bwysig oherwydd dwi'n llawer mwy cyfforddus na beth o'n i'n siarad Saesneg. Dwi'n meddwl mae cymuned lot cryfach trwy'r iaith Gymraeg, ond mae pawb yn clicio i gymaru a swn i'n mynd tramor a siarad Saesneg. Dwi'n dal yn y brifysgol a fel cam nesa swn i'n hoffi dilyn mlaen o fy gyrfa mewn gyrfa cyfreithiol, ond ar ôl y profiad yma, dwi ddim yn rwlio dim byd allan. Dwi'n agored iawn i gweithio yn y maes yma a hefyd yn agored iawn i aros yng Nghymru, which o'n i'n hoffi'n gwneud. Definitely di agor fy llygad i'r cyfleoedd sydd yng Nghymru yn ardal Gwynedd a Môn. Llawer mwy na beth chi feddwl. Mae'n bwysig i pobl ifanc clywed am prosiect fel Llwyddo'n Lleol i gwybod bod nhw ddim angen symud i ffwrdd, achos swn i ddim yn really gwybod be i wneud heb y swydd yma. A swn i dal yn meddwl, especially yn y maes gyda Morlais, ti'n gorfod mynd dramor, ond na, mae'n literally ar stepen drws ni.